Syalom, salama' melambi' lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang. Lan te melambi' totemo sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua, belanna mamase pa'tunduanna tu tontong mempayan lako batang kale simisa'-misa'ta, ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo tontong mempayan tu pa'kaboro'na Puang Matua, tontong rinding pala'ki' tama'din millik melo untammui allo ba'ru lan te melambi' totemo. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa passanan tengko, ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu napa'kamasean Puang Matua lako batang kale simisa'-misa'ta, la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 13 bulan 3 taun 2023. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi ta peta'da pa'tunduan ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Untanda bilangi tu mamase pa'kaboro'mi tontong mempayan lan katuoangki massola nasang. Ma'ondonganna lan te melambi' totemo, o Puang, mangkamokan mirondong, mangkamokan misisolan lan ullendui attu sangbongi lendu'na. Sae lako te melambi' totemo, o Puang, ma'dinnomokan millik situang kale manaman, lan untammui allo ba'ru, allo tu mipa'kamasean lako kami sola nasang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu ma'rupa-rupa passanan tengko tu pura mipa'kamasean lako batang kale simisa'-misa'ki, mamali'kan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'mi. Dennaupa, o Puang, anna kamu tontong umpassakkekan sola nasang, na iate kadammi tu la kibasa sia la kinannung, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan silapa' allo katuoangki. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kada-kadamokomi, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'mi. Iamote tu pangandoki umpotete sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan te melambi' totemo, lan mai sura'na Rasulu' Paulus lako to Efesus, pasala' 2 angka ma'pe-11 sae lako angka ma'pe-22. Ulunna pa'basan nakua, kuasanna Puang Matua tu payan lan kasiturusanna to Yahudi sia to kapere'. Iamoto pengkilalai kumua dolona to kapere'komi diona batang kale sia nasangakomi to disanga umpogau' sunna', kumua to tang umpogau'komi sunna', iamotu naolanna lima dio batang kale. Attu iato salian rindingkomi dio mai Kristus, sia tae' mitamai katongananna to Israel, sia butung to saekomi tu diona basse naallu' Puang Matua, sia tae' mima'rannuan, sia tae' miposande' Puang Matua lan te lino. Apa kamu tu mambela dolona, totemo tete dio Kristus Yesu, anna popengkareke'mokomi rarana Kristus. Belanna ia dadi kasikaeloanta, umpamisa'i patomalinna sia urrondonni tu rinding ussapa'i, iamotu kasiualian. Belanna mangka umpasalian tuntunan sukaran aluk sola mintu' pangalukanna lan batang kalena, dikua anna lan kalena nanii umpopendadi misa'i tolino ba'ru patomalinna anna pabu'tu kasikaeloan. Kumua anna ia umpasikaeloi Puang Matua tu patomalinna mendadi misa' batang kale diona kayu pea'ta', anna indeto nanii umpa'dei tu kasiualian. Anna sae umpa'peissanan kareba kaparannuan diona kasikaeloan lako kamu, tu mambelanna sia lako duka mandappi'na. Belanna bannang diori anta belai patomalinta, umpennoloi Ambe' naria to penaa misa'. Na susito, tae'mo mito sae sia to mentiruran, sangadinna sangtondokmoki' tu mai to masallo' sia sikurinmoki' lan banuanna Puang Matua. Tu dibangun dao parandangan naparokko mintu' rasulu' sia nabi, na iatu batu petaunna iamotu Kristus Yesu. Lan Kristus dinii umpasikala' nasangi tu garagan banua dipabendan. Anna salangngan-langnganna nabendan misa' banua kabusungan maindan diona Puang. Lan duka Kristus minii dipabendan sola, ammi dadi inan nanii Puang Matua diona Penaa. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Ullendui pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' tema, iamotu nakua, to sangtondokmoki'. To sangtondokmiki'. Ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia, nakua, kita sudah menjadi kawan sewarga. Kita sudah menjadi kawan sewarga. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, iatu mandu dipolindo kalua' tu kita Toraya, iamotu tondok. Iamoto, iake padanta Toraya sitammu-tammu dio lu padang mambela, iamo misa' tatuna' ba'tu sikutanaki' diona tondok tanii bu'tu. Nalendu' masannangna penaanta ke sitammuki' tu to sangtondokta dio lu padang mambela, tu ba'tu umbomba tu padang dinii undaka' kaletteran utan. Tang dipokadami ke inang torro lanki' tondok sola, iatu kasiulanganta to sangtondok inang mandu malapu'. Iamoto na biasa dipasisengaran tu to salian tondok, na iatu to inang to tempon sola torro lan tondok. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, lan te kadanna Puang dibasa, iatu sa'buran to sae ba'tu to mambela napake Rasulu' Paulus umpokada kada Puang lako to Sarani dio Efesus, tu tae' anna bu'tu lu dio mai to Yahudi. Dipokada kumua, iatu Puang Yesu tae' anna susi pira-pira to Yahudi, tu umpamadaoan kalena lako to senga'. Kumua ia manna ia masero dio olona Puang Matua sia ussangai kalena, kumua ia manna la napasalama' Puang Matua. Lan angka ma'pe-11 sae lako angka ma'pe-12, dipokada kumua, manassa ia tonna dolona, inang to mambela tu bangsa senga'. Apa napatarru' lan angka ma'pe-13 sae lako angka ma'pe-14 kumua, iatu to mambela dolona, dipopengkareke'mo tete dio rarana Puang Yesu. Dipakanassa lan angka ma'pe-17 kumua, lan Puang Yesu, iatu kareba kaparannuan dipa'kamasean la lako to Yahudi sia lako duka mintu' bangsa. Sitonganna, lan Puang Yesu tae'mo tu disanga to mambela, to sae ba'tu to mentiruran, apa digente'mo to sangtondokmoki' lan parentana Puang Matua. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, manassa lako kita to umpatongan Puang Yesu kumua, iake ditoe manda'i tu kapatonganan, inang pura naallu' Puang Matua, kumua tae'mo tala salian rinding dio mai parentana. Sangadinna to misa'miki' sola nasang lan Puang tallu sangbua bannang. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, lan te melambi' totemo rampokan ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi, belanna melambi' totemo, o Puang, ma'dinpakan umbasa sia unnannungi tu kada mala'bi'mi. Denno upa', o Puang, na ullendui te kada mala'bi'mi lan te melambi' totemo, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lako batang kale simisa'-misa'ki. Ambe' Puang mamase lan suruga, tontongkomi urrinding pala'kan sola nasang, umpassakkekan sola nasang, lan ullendu'i te allo sangallo tu la kipatu lako. Dennaupa' na lan te allo iate ma'dinkan mengkarang melo situang pa'poraiammi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, passakkekan sola nasang, o Puang, lan lu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, lan lu ma'rupa-rupa passanan tengko, lan lu ma'rupa-rupa kesibukan-kesibukan. Passakke duka tu mintu' to matuangki, terutama tu lan lu masa lansia, dennaupa' na ma'din unnolai katuoan situang kurrean sumanga' mati' olo mala'bi'mi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, sitarru'na katuoanki, kisorong mati' olo mala'bi'mi, dennaupa' na Kamu, o Puang, tu tontong umpassakkekan sola nasang. Iamote tu pangandoki, tu kiparampo, tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin.